Malawi Brief. Ndikulandireni amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tinali limodzi chigawo cha kumasana ndipo tauzana za anthu amene akonzeka kumpangira maupo president wa dziko lino. Amalawi ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti Limpopo FM izakhala ikugwira ntchito kuteteza president wa dziko la Malawi. Tiyambire pamene chifukwa uyu ndi akumva zonena za anthu. Chilibe chokudya akugula chokudya. Uja tinali naye uja umati ukamuuza mamawo mamva zonoti kumachinga anthu akudya chitezi. Nde tiyambire pa uyu program yoteteza president, tiyambire pa Peter Mutharika. Nde tizipita naye kutsogolo. Ngati ma president amene mubwere kutsogolo muzizapanga zofoira, nde program yotetezedwa iyi izakuponyani. Koma ifeyo cholinga chathu ndikuteteza president, kuti president anthu amene amuyandikira ngasi anthu timayankhula kunena kuti anthu amuyandikira president ndi amene amamulakwisa. Levi tabwera Limpopo FM ndi ma program onena kuti anthu ndi omuyandikira president iwo. Ife ndi amene tikuyenda nawo m'mapazi taone kuti kodi akumunamiza kapena akumuuza zona. Ndiye tili pano kuteteza Peter Mutharika. Ka 2030 kuzabwera president wochedwa dzina lake ndani, amene yonso tizamuteteza. Chimene tikufuna tipange Malawi wathu akhale wosinthika. Malawi wathu akhale wosinthika. Chifukwa Malawi wathu akakhala wosinthika, aliyense amene akukhala m'Malawimo akhala akukondwa. Ndi program yayikulu. Choncho Malawi chifuna ndikudziwiseni kunena kuti Limpopo FM nambala yawo imene mungatumizireko mauthenga ndi 0781616727. Mprogramu yathu ina ija tinatchula kumapeto kuti 28 si 28 iyayi, koma ndi 0781616727. mukatero mwatipeza pa Limpopo FM ndipo mutiuze zonse zimene zikuchitika kwanuko. Musaope, musatipase dzina lanu kuti inuyo ndinu ndani. Dzina lanulo ife tilibe nalo ntchito, tikungofuna nkhani imene yachitika kwanuyo kuti anthu ayiziwe. Ndi chimene tikufuna ife Amalawi, komanso ndi chimene tikufuna ife Alimpopo kuti tadziwise Amalawi. Choncho konse kumene muli ndikuti tikukulandirani pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Akuti Malawi sapanganika, ukangopoisa iweyo ndi Malawi wathana nawe. Ndipo Malawi amati akamukonda munthu amamukonda munthu. Anakonda Lazarus Chakwera, koma Lazarus Chakwera atakondedwa chikondi chija anachiseweresa. Atachiseweresa chikondi chija, lero anapezeka zonoti abudulidwa mu chikondi cha Malawi. Lero Amalawi apezeka zonena kuti amukumbukiranso yomwe uja amene anampangira mademo uja, kunena kuti kuli bwino mkulu uja tinampangira mademo uja, kuli bwino amene uja abwerere. Ndamva audio ina ya mayi wa MCP. Ndifuna ndikuthokozeni amayi amene munatulutsa audio imeneja kwauza zona zake akunkuyu kunena kuti musanamize dziko la Malawi. Ndipo mwayankhula kukhumudwa kwanu kumene munali nako kunena kuti aliyense amene amamunyoza Peter Mutharika munali wokhumudwa naye, chifukwa mati mukaona agogo anu amene ali mfumu, koma anthu kudera kwanuko amati tikudziwa ngati tizapezeso mfumu ina
ina ngati imeneyi komatu ndiyo kalamba ndemwa yankhula amayi ambuye azikudalisani ndipo ambuye azikutetezani kumene muli inuko olo anthu adani nanu koma akudana nanu chifukwa cha chilungamo chimene inuyo mwachiyankhula. Kuyankhula chilungamo ndi bwino kusiyana ndi kuyankhula bodza. Ndimanena tsiku lina kunena kuti chisankho ichi anthu avotera chipsera mtima, anthu ena maona ngati kuti ndikunama. Mwamumva mayi uja akuti ine ndine wa MCP koma voti yanga ndinavotera Peter Mutharika. Amayi tu nambala yanu simunayipereke pa audio yanu ichi. Tikanakutokozani ndipo ife tikanamuuza Peter Mutharika kunena kuti mwamumva mayi wa MCP koma voti yake anavoterano inu. Kufuna kunena kuti zinthu zisinthe chifukwa cha umboni umene ali nawo kuchokera kwa gogo wake amene wali wachikulire koma anthu kudera la kwawo amanena kuti kumuzi kuno ngati kuli mfumu ndi akuti mafumu onse ali kucha achinyamata kudera limene lolo ali fokolo. Nde Malawi sapanganika utenga upiteso ku chipani cha DPP kunena kuti Malawi sapanganika anakutengani wakuyikani mkatimu komanso Malawi amene uchayo mukampangira masewera azatha kukuchosani. Ndofuna ndipemphe mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika komanso ndofuna ndipemphe amayi Jeni Ansa komanso ndofuna ndipemphe Gangata komanso ndofuna ndipemphe Enoch Chihana ulamuliro umene mwautengawo Amalawi tu akuyembekezera zabwino. Ndikumva kukoma mu mtima mwanga ndamva kuti matraki okwana 400 anyamula mafuta kuchoka Sijairo kulowa mdziko la Malawi, mafuta agalimoto kunena kuti Malawi so asakhale ndi mavuto a mafuta. President ndofuna ndikuyamikireni ine sindikufuna somboni wina ndikukuyamikirani ndi DPP ndikunena kuti chikhale chiphunziso akuti pamene nzakuwapunthwa iwo kamadusa pamenepo umadumba. Pali ma individuals ku DPP siku lina lake akakhala kuti anthu akupitiriza ndizabwera ndi mayina awo ndipo president achipani ndikuuzanisoni pali ma individuals amene kunjaku akamayenda kuzipopa kwambiri kuti ali mboma ndi anthu amenewo ndibwera nawo pamaso pano a president kuti mwaitane mukakhale nawo ku discipline chifukwa anthu amenewo ndi amene azapangise kunena kuti chipani cha DPP chizachoke mboma. Ndi mamuva wina wake akuyankhula kunena kuti we wish DPP mmene yakhala mboma mmene akuyendesera Peter Mutharika azangomsankhaso munthu wina DPP ipitirire kuyendesa chisankhochi. Zitengera khalidwe la atsogoleri amene muli ku DPP kodi khalidwe la ndrotani likhalira matama likhaliro noti kukuimbirani telefoni osamayanga. Rimpopo ndi Comrade Ntanyo. MCP Bayoka singa wile chisango. Zimenezo osaba kala ndi maganizo ora kuita kukala ndi puma no maganizo zimenezo kwani muwina lero okanoka chifukwa chiyani bamalo kabene ka bulalo kuti mutati mutsaba bridge musabali ndicho chifukwa kana ikawa ameza kuti munthu suma baliza kuchoka chabena ni story. I like that thought. Can you just say it again, that thought? Bamalo kama mo bale ko bodu sa bridge here ana ka bridge here you sabali ai ile choka ndi macho hapo bezo taso so bameke popo weka sumacho eringa mulalo oyo akira kuchoka sina jogo yoka ukapita tike singa mbodi wafoni wali ndalama
apita mtalika ndofuna ndikuyamikireni pobweresa skulu ya ulere anthu ambiri analephera skulu chifukwa cha ma school fees ndofuna ndikulimbikiseni ana nonse kunena kuti January tiyeni mbwerere ku skulu ngati pazifunika makope mapensulo timbireni pa Limpopo FM ifeyo tufunanso tathandize a president alikawa government titaja eno ifeyo timakumvesani ndiye ndikuti ifeyo ali Limpopo FM tufuna tigwire ntchito ndi president wa dziko la Malawi kumadera kumene musowe mapensulo mapopointi kandi mabuku mutimbire pa Limpopo FM 078-161-6727 tufuna timuthandize president uyuyu kutukula maphunziro mu dziko la Malawi alikomle tanyo waponda pati iweyo ili sinapondi pana paliponse ndili ngati mmene muli lino a Malawi komano nabadwa munthu uja wokonda kuthandiza osati kulandira anthu akozi osandipasa ineyo anthu akozi osandipasa anthu akozi osandiyamikira koma ineyo zimene nditi ndisipezezo ndimafuna ndingozitenga ndapasa anthu ena kuti zikatumikire kutsogoloko azayankhule kunena kuti chili pano chifukwa cha comrade Ntanyiwo ndiye president wa skulu ya ulere ndiye pali ana ena m'maskulu azipezeka zonoti akusowa pensulo akusowa kope ndiye nambala yathu ndi 078-161-6727 mutimbire pa Limpopo FM tituma timu yathu ibwera izapangika fukufuku kumaloko ikapanga kafukufuku muona mapensulo akubwera muona makope akubwera chimene tikufuna timuthandize mtsogoleri wa dziko la Malawi kuti maphunziro apite pa Malawi. This is called patsogolo. This is called Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM a Malawi mwachangu ndifuna ndikudziwiseni kunena kuti Andrew Mpesi analandira galimoto ya boma kuti aziyendera mu chaka cha 2022 ndipo galimoto imeneyo anaitenga iwo kukampasa bwezi lawo ndikuyankhula pano chifukwa cha kafukufuku amene wayamba ku chipani cha DPP Andrew Mpesi galimoto ichi akaitenga ku chibwezi kuja zulozuloli ndipo galimoto imene number plate yake ndi MG 454 AN MG 454 AN galimoto imene inapitisidwa ku chibwezi kwa Andrew Mpesi. Utenga wanga dufuna upite ku bungwe lija la select massive servant akudandaula kunena kuti mukweneka mwabwezere ndrama zawo zimene muna atengera komanso utenga wina upite ku FHD bank kunena kuti mwasintha system ya e-wallet amalawa ambiri akuvutika kuti akachite withdraw ndrama zawo kupyolera pa system ya e-wallet ndiye simunauze kuti chimene chapangisa kunena kuti musinthe simunauze unfortunately from nowhere kwangopezeka zonoti system ya e-wallet ku FHD bank sikugwiraso ntchito ndiye makastoma anu akudandaula kunena kuti you could have informed them kunena kuti tili ndi vuto lakuti so amalawa ambiri analandira ndrama zawo through e-wallet koma kuti akatenge ndrama zija zukhanga tizikuvuta ndiye utenga umenewo upite kwa inu a FHD bank. Amalawi ndifuna ndikusimikizireni ngati Amalawi tavutika kumagona ndi njala kumadya chiteze kumadya nyika ndi chifukwa cha Samukawale. Lero Samukawale akuti afuna akakhale speaker wa nyumba ya malamulo. Ino nonse amene mukupita kumeneko vote for Samia Sulaiman. Vote for Samia Sulaiman. Asamukawale anakatigulira fetereza ku Buchala. Sikuti taiwalatu ife sife zisiro Amalawi. Asamukawale anakatigulira fetereza ku Buchala. Asamukawale anakatigulira fetereza ku pharmacy. Asamukawale omwe acha anakatiguliraso ku Eastern Bridge kumene anakatitengera zosatitengera. Choncho ndofuna tu ndinene kuti speaker wa nyumba ya malamulo ndi Samia Sulaiman osangotenga zakisawa
asamukawale anakagula fetereza kubuchala sikuti taziwala zimenezoya sindikudziwa MCP munagaliza bwanji kukamtenga munthu amene anaba ndrama za Malawi za fetereza ndrama za Malawi zimene analephera kulima mchaka chimenecho chifukwa chonoti wina anakapita kukagwiritsa ntchito kampani ya fake choncho samukawale soyenerekaso kuti akakhale pa uspika wa nyumba ya malamulo anakatigulira fetereza kubuchala anakatigulira fetereza ku East Bridge anakatigulira fetereza ku farmers. We are not stupid Malawians, we can't forget those things. Utenga wanga ndofuna upite ku chipani chija cha DPP mukupanga mistake kwambiri mukukatenga anthu amene anasokoneza dzikoli ndikumabweresa ku chipani kwanu sindikudziwa zonena kuti mitu mwanu mukuyenda zotani mukatenga anthu amene tachosa mboma ndiyo ndikumalandiranso kunena kuti talandira akuti alowa ku chipani cha DPP sindikudziwa zonena kuti mukuganiza bwanji kwenikweni sitizakuwaso tungati mmene tinakuwira moja chifukwa iyi ndi mistake ya daladala mmene anayankhulira amuna awiri and a half salabada chimodzi mistake ya daladala imene mukuyipanga DPP mukupita kukatenga anthu amene atiliza nthawi yonseyi ndi ndikumalowesaso ku chipani cha MCP ku chipani cha DPP. Are you serious guys? Anchacha tabwererani pansi mukakhale pansi tapangani zolera kuti Malawi akome anthu akudalirani pamene ndikufuna kutiunuka pa programu yanga Chipopo FM ndikubwera ndi nkhani zimene dzulo Richard Chimwendo Banda Jessica Bwira Ax Mwanga Laudon Ntinda Hanania Mbingwa Alefson Eni amatambira na usiku. This is Comrade Ntanyo. Tinali kwa area atlete komweko. Ndimangufuna ndingonena kuti dziko lino Malawi pamene ndikumaliza programu yanga chikhawo cha kumadzulo kuno ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti kunali mkumano omwe wamkulu wa ozenga milandu DCP Alefson Mangani asimikizira akuluakulu a chipani cha MCP kuti asadandaule ndi milandu yomwe ena mwa akuluakulu a MCP akukhuzidwa ndipo kuzokambirana zimenezi kunali Richard Chimwendo Ax Mwanga Jessica Bwira former Interpol head Hanania Mbingwa ex-crime Laudon Ntinda komanso kunali Lefson Eni mkumano umene unaliko atamvesedwa kunena kuti utsogoleri wasopano womwe wasankhidwa pano ukufuna kuwafufuza anthu onse ku polisi amene akukhuzidwa ndi katangale pacha mukukumbukira kumene kuti tinaberedwa simenti ku polisiko simenti inabedwa penti inabedwa njwera zinabedwa ndrama zinabedwa ndi Ax Mwanga ndechifukwa cha nkhani imeneyi anakumana anthuwa ndi zimene akambirana ku msonkhano ku nkhani inali yonena kuti akulu amenewa amene akutchedwa kuti wamkulu wa Alefson Mangani amene ali wamkulu wa ilangana za milandu Alefson Mangani auza akuluakulu onse a MCP kunena kuti asadandaule awateteza ndipolo akamangidwa salola kuti wina aliyense
aliyense wa MCP azigona musero. Palibe wa MCP amene agone musero. Ndere mafuna ndikufunseni amangani. Anthu aja anampa chilima aja sazagona aso musero. Timtenge chilima uja kuti anali mchimwene wanu. Mchimwene wanu woyamba ino kubadwa chilima uja ndikukhala wachiwiri kubadwa. Nde anthu agwidwa inuyo amangani simuzalola kuti anthu akagone kusero. Ndifunso kuti limene ndikukufunsani chifukwa mmakambirana zopusa ngati simmaziwa zonoti mmakambirana zopusa. Muziwe zonoti mmakambirana zopusa chifukwa ife ali mpopo taziziwa tinalinso muti tinali momwemo. Nde muzokambiranazo amalawi agwirizana kunena kuti amangani asimikizira anthu omwe anali pa mkumano kuti iwo ayesesa kupanga zotheka kuti azizachedwesa milanduyi. Adijani ndicholinga chonena kuti pasapezeke munthu wokakhala musero. Amangani ndi zimene amakambirana. Ndi uthenga upite kwa President Peter Mutharika kuti ife anyamata anu amene mwatika pa ground kunena kuti ndigwirireni ntchito mukasakesake ma information mubwerese. Uthenga ndi umenewo. Ndipo amangani asimikizira anthu omwe anali pa mkumano kuti iwo ayesesa kupanga chotheka kuti azichedwesa nkhani komanso kuzilepheresa mwadala cholinga court proceedings izipezeka zonoti ikuchedwa. Ne tati tikuziwiseni president athu kuti mkumano umene unaliko ku headquarters ku police ndi umenewo. Nde mukuyenereka ku police ku headquarters iko mukuyang'anisise anthu achokeko. Anthu akuyenereka kuti achoke. Ndipo wawasimikizira kuti aliyense wachipani cha MCP akangogwidwa azapanga chotheka china chilichonse kunena kuti asazagone musero. Ndipo agwirizananso kunena kuti azapanga chotheka kuti mabelo azizaperekedwa in 2 months akaonekere munthu. 2 months akaonekere. 2 months akaonekere. Osati ngati jayapo ni kalindo yonoti lachiwiri lina lililonse azipita kukaonekera. Izi ndi zimene zinali ku mkumano umene unalipo pakati pa Levison Mangani amene watu ndo wankulu okhuzana ni milandu DCP. Ku polisiko maudindo matero DCP kumene kunali Richard Chimwendo, Ax Mwanga, Jessica Bwira, Hanania Mingwan, ex-crime Loudon Tindwa, komanso Levison Emi. Choncho ndipo azipanga chotheka kuti mabelo aziwapereka siku lomwero munthu akangogwidwa siku lomwero kupasidwa aso belo. Zimene zindi zimene amakambirana. President atsiko mukamva mukuti bwanji ine comrade Ntanyiwa pari Mpopo FM ndikatera kusiyane pomwepo.